Ngere, eyio egasi tonarete. Egasi erang'engere. Mbura buna nare ng'a bono naye buna nare korwa aa, ndoche ng'a kago dust okore kago mopu oroche iga korwa dining kago eke igaa, ndoche ng'a egasi yako engiya. Yaya, ogodust ogodust iga iga, ndore naki nyomba erorokane buya edust enyinge. Omanyete na ebinto buna ebi nabio bikogera toroche na na mbase kogenda egasi late. Tingokoretera omonto agokonya aye. Aa eyio nigo asinarete. Omonto bono nki gasi ki era? Tonyoreti breakfast kwanyure bosa eredi ore. Yaani- Egasi eye neyane nanye narire. Yaani neri naki, tin- tinkorora buya ekero okoumia nonya na egari egasi, Tindaumia. nonya na egasi, naki tokobekerwa nonya na abakonyi. Oroche egari eka ekero nkarasete, nkonyora nimbwate esecretary, nimbwate ki, oo ebinto buna ebi mh. Naende nkonyorera omonto agokonya egasi iga, ekiagera rende egasi omanyete terigoti, nabo okogota Nabo gasi ndoche gasi nabo nko- egokwe nkorere. nabo ekoengera ogote. Naende totageti ngote mapema, orabase gochia korigereria isiko. Yaya, Na inche tintageti mang'ana ayio bono, inche narorire. Tiga aye, kora iga, tiga nkore iga, tiga ng'ake esimi, mbore boria abasani bane bake, ere otonyorere omonto orakore egasi yaye igaa. Ee, naende omanyete, koboria abasani mbuya, ntorete omonto otari familia nere omanyete orabase gocha onyore omochie ong'anyire. Omanyete amang'ana yaya, Omochie nong'anyete ase yaya goika orete onye na omwana Omochie buna ore okorigia iga iga, bono orang'anye. igo tomaeti aye tari mochie omogima akoimokia mbaro tomaeti amang'ana Oroche ya nyomba eye ebekire mpaka chitairi naki erang'anye tata. Tari enyomba ekong'anya, naye nomaete igo kwaigure. Yaani oro nabara nanyore ng'a naye kwang'anyire. Yaya, inki ngwanye ng'ai ngochia? Anyway, tiga aye ndore omonto oyio atoke, chigasi nchire nke, ntagani. Bono chianga chiago ning'e emaid egosiberia? Eh, buna ekio. Endagera, endagera gose ninche nkoroseria? Eh, bono abwo Bono aye eh, gose bono abwo rirorio, endagera ninche ndarosie abwo rirorio buya. bono abwo nabo tokoigwana. Yaani ebinto ndatake buna bono nare okuna kodust iga, egasi buna eyio, egasi buna. Ere iga iga isiko lakini bedroom gochia aria chianga chiago endagera yago eyio negasi yane. Egento ekio ntokoreti, tiga ng'ende ekere ndoche ng'a chinsa echi, Bono nabo kwarora. chinsa echi ndoche ng'a chia chiakorire ki chiakeire, tiga tiga minyoke. Nainche tiga ng'enderere rende godust iga iga ase atigara, nkorere oo atarachera rende, tingocha koganya mpaka omorete. Eh, tiga aye Aye bono, chaka aye, tiga nainche, nainche, tiga nainche minyoke egasi. Togoika buya. Ee. Rituko rigiya. Soa, soa, soa. Karansa, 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 karansa. Karansa, karansa. Naki rituko riarire? Rituko mbuya riare, ase nokong'ang'ana tu igo. Ntwariko twararikorire igo bono. Eh. Iga. Nabo ere igo. Bono neyo embe eye tokonya goetuntuba iga, Eh. toganyerete naki, Eh. toriakere inse. Bwa bwa bwa. Eh. Igo. Eh, aye baba, naki? Nakomanya rende? Naki okorokwa? Nkorokwa Nyanchoka. Nyanchoka. Ee, ogenda bwabo. Buna bono arore rende oyo tiga achiche erinde agokonye egasi buna riria twabangete. Ee. Yaba bwango iga, nabuga nkoyere chingaki. Tata na omonto osikire buna nakwana iga abasani mbwate nabange. Ocha. Buna nakwana iga mara moja Eh. na nashughulikiwe. Oo. Nabo tokonya komorigereria iga torore naki. Oba naende. Eh. Nabo natebiwe buna nakorete form four nabo akakorekana koba omoke. Oo. Form four. Nakorete form four. Igo nomonto omong'aini are. Eh, ase kwe, Ndi- bono ase kwebwata buya. Nabo. Gose ntobwate na abange nabo tokorora naki ako naki akoba. Ee grade ki kwabwate? C plus. Kai, congratulations! Eyio eki ne grade eke egokoebeka buya nabo tokorora iga omosara oria naintwe tokomenterane onye ne chibesa chiaba chinke tonyore twa twarure chipiri twa gwasoire Actually esukuru. akorabera ebesa bieke biaborete buna bamache koongeresa naende oroche nare koreta mwana omoriri ake that's why nareta Gose omwana. naki eki omotebia aibwate buya omosara oye naintwe nabo tora chip in tomokore ki? Tonyore twamokonyire osoire college. Tokore ki? Tiga ndarusia, tiga ndarusia ebinto ebi. Rusia ande, rusia Ndarusia ande. ebinto ebi aa. Karibu bono baba iga iga, nonka. Tiga koboa toboa kende iga. Eh bono ngeri. Eh madam. Eh naki efamiri? Mbuya ere, Eh. inwe more buya iga. Subati mbuya are? Mbuya are kabisa. Na abana? Mbuya bare. Mwana oria okoba noire ngaikire? Kera satachi, kera satare. Oh, namorora iga are sharp sana. Nomwana omong'aini. Ngosuka are, Iga. konya gokora egasi buya, Aha. nabo okonya omanyete nokorusia iga ebesa abana basome buya. Ningesigete madam, Eh. naye akore omo mokubwa ang'anchete. Okobwate egasi yago buya, Kabisa. efamiri onyerende. Goika ntarera, Eeh, tinkonyegera. abwo nario ekoba buya, onyore konyora oboamate obuya naende efamiri nero. Ekine buya. Nge. Eh. Gaki. Eh. Ononyete buna nakobanga. Eh. Mambia oche bono. Sasa. Mapema. Aha. Obipike ebinto biria bionsi. Oche mapema. Aye kwanza, ika buya aye, ika buya aye ntokwane. Rituko iri. Ika buya aye ntokwane. Aye baba nyanchoka bono gwateba okorokwa? Inche bono twende nkorokie ase eroom yago obeke ebinto ebi aba. Chigocha. Sawa nachire. Iga bono nonka buna gwachire iga, omochie noro oyo, gasi teri nyinge, kwaboka egasi mapema gwakora mapema egasi, kwa make sure egasi yaerire yonsi. Abageni buna bagocha ecompound kwabageni buya, tari okobakirera tomaete. Alafu bono ebinto bionsi nabo ogokora, echi ebia omogaka birobio toboni inche ngokora, eywo nere egasi twere iga iga, gasi teri nyinge, roche nonye mwana taiyo togoteba oragochande, egasi nenke ere iga. Bono aye kwa make sure gwakorire kera egento perfectly. Asante sana madam lakini nkoborie mapema mapema eywo ogoteba mboke ekana ebikoro mapema ya saa ngapi? Aha, okoboka iga iga okoboka six, saa kumi na mbili chia mambia. Oh. Okoba tochia omogaka nkoenda are egasi, breakfast goika anyore in time. Sawa sawa. Asante. Kora egasi na bidii, amang'ana amange otige, tonyora abasani bakong'aine, aye concentrate egasi yago onye gotagete koirana esukuru.